panen lihtsalt rippi jalakarvad. Jou! Siin on YouTüübid! Täpselt, siin on YouTüübid! Rauno seletab meile, miks me just oleme kõik täna siia kogunenud. Selle pärast, et ma olen laiske, me teen videot. Aus! Väga aus! Ja rahvas, kui te mäletate, esmaspäeval tegime livestreami, seal tuli erinevaid pakkumisi, videolle, et ka pakkumisi, me väga täna me kõik lugesime läbi. Alati võite samamoodi jätkata ja pakkuda täpselt samasse siia video alla ka erinevaid nädala teemasid. Aga me jätkame siis selle karistusega. Oled sa kunagi vahatanud üldse või mis kogu? Absoluutselt mitte midagi. Ma olen ainult võitsi nähtud ka jäänud. Aga mingit vahatamise eest asja ei ole. Kas sina oled vahatanud olen? Ei, jumale. Igal juhul, kes tahab teada, kui väga võtsite, siis näeb, kuidas mina olen oma selle vasaku käära vahatanud. See oli päris valus, aga ma kujutan ette, et see siin saab palju valusem olema. Sa oled hea sõber, et sa minule mingit lootust annad ellu jäänud. Kõik on korras, kõik saab korda. Mis on ikka? Meie siis... Mis on ikka teie mõõdu? Kas sa tahad ise äkki soojendada enda seda? Soojendada, äkki soojendada ise enda seda? See kõik kätte valmadi, pane soojaks hästi korras. Ei, ära... Kui sa jätad filmaks selle, siis näed jäävad selle karva küll kinni. Nii. Kui ma vaatan äkki... Okei, oleme valmused, oleme valmused. Oleks on väga hea. Ma arvan, et see on väga hea. Panen siis otsa siia peale, niimoodi siia. Ei, panen siis üks sinna ja sinna pole. Aa, niimoodi või? Otsa kohe siia peale. Ja siis tõmbad nagu, sinna jala suunas tõmbad selle peale, vaata, ja panen siia niimoodi peale. Ma loodan, et niimoodi peaks olema nagu. Tõmbad niimoodi, et sinna pole peale. Ma ei taa! Ma ei taa! Gregor, kurb, miks on nii külmast käed? Tavai, arvan, et süsku! Mul ei tundi! Yes! Üli õrnalt tuli! Mida? Oota, ei, mis asja? Oota, mees! Oh, chill! Oota! Oi, teist pidi tuleb panna, teist üles poole tuleb tõmmata, me tõmmasime valele poole. See tuleb vastu kõrgu tuleb üles. Oh, mees! Ei! Oi, mees! Ei! Tee nii nagu tema, teeb suru näiega, nemad ei tule see! 3, 2, 1, seal! See on nii vastik ju! Oh my god! Oh my god! Täiesti lõpp! Karvad alt on sinikaid näha, muidu ei ole näha! See on nii sile! See on mõnus! Kui sõdus ma arvan, et see on ulle, nii et see on nii ulle. Mis asja? Kuna mu jalg on tuinud ja... Mul esimene korda võtta. Ma olen Simmo. Simmo. Niimiseid, panen tapu. Pane, mis sa sellest poolt niimoodi vä? Sisse küll, okei. Jaa, sisse küll, niimiseid. Okei, siis tõis niimoodi... Oda, tõigid sinise korda mõtta, ei jää. Jaa, niimiseid. No, mis on, Gregor? Halb on vä? Ei ole siin jumal, jah. Jumal soe on. Niimoodi viisad! Oh my god! See kord oli parem töö sulle, aga kui eelmine kord... See korvad... Oh my god! See on nii sõi! Oh my god! Oh my god! Ei, sa oled ära võtlust, et siin on vaata, siin on vaha veel, sa oled seal ära võtlust. Meil metsa! See ei tule maha muidu, see ei tule maha! Jah, ei tule maha! Ei tule maha! Kuule, aga me rääksime kolmest, jah? Kolm riba on minu. Ei rääkinud! Ei, meil on ja teeme meil. Jah, meil on meil. Ei, jutt oli kahest. Aga me proovime, et kui me live'is on kahe minutiga veel 100 vaatajat juurde, siis me teeme veel ühe riba ära. Ei! See ei iga kohe 100 vaatajat juurde. Ei, ma olen kinni! Pange live kinni! Deliitige Facebook! Pange kõik kinni! Järjest tuleb vaata. Oh, mida? Järjest tuleb, ole ka jah! Jooksin vetsa ära! See on ma pakras toe! See on nii kui kõrge kokku mida! Ei pahe jah!
täiesti haige. Nende kanaga, oh kananahk tekib ju nende karvakohtade peale. 50, 55. Oh, 30 sekundit veel. 60, ei! Oh, 55 läks alla, Aleks. Alla, Aleks. Ei! Mul on küsimus, kes tahab YouTüübid ja Johnny Dance? Üks kasvabanes! Kas sa räägid mulle oma kogemusest, kuidas sa tunned ennast? Jalad kiipitavad. Näe, siin on, need on selleks, et pärast seda, et sellega saab seda batteriin on kohtus õliga koos. Jalad teiega kiipitavad. See pidab teeks paremaks tegema. Sellega saad selle... Ei olnud väga meeldiv kogemus. On hakkab parema. Täiesti tuim jalg on. Täiesti tuim, ma ei tunne oma jalga nende koha pealt. Vähemalt see lõpeb hästi. See kaks lõpma selle ülejäänud vahaselt ära tagad. Et see tunne mitte midagi, aga sa soovitud teistele ka? Ei. 10 punkti. Ei, no muidu, kui te tahate siledaks, siis see toimib päris hästi tegelikult. Aga see on jube valu. Aga 10 punkti skaalal, mis sa sellele kogemusele ütleksid? 6. 6, 5, 6. 6 punkti 10. Nii et hoidke pöidad, et järgmine kord meil teine jätaks selle. Ma arvan, et seal pole üleval, siin pool nurgas, kui siin pool pole, siin teisel pool info nupp. Minge vaadake Rauno kanalisse, subscribeige ja sellest, et ta niiks asja läbi tegi. Loomulikult subscribeige minu tahtse ka. Vaata nii jalgu! Ja Gregor ka loomulikult. Et ärge Gregorit tunnustage, ärge teisi tunnustage, ärge Kasparit tunnustage, ärge Karlos tunnustage, mis asjad neid täna siin polnud. Kohe varsti kindlasti teeme ka koos videoid. Aga räägime YouTüübide kanalis, kus meil teisab. Instagramist, Snapchatist, Twitterist. Igal pool on siis kas YouTüübid või YouTüübid. Meie kohtume juba järgmisel argipäeva poiste päeval. YouTüübid!